Guarda scusa se ti disturbo ma non è che potresti sparecchiare? No amore perché ieri ho sparecchiato io Lo so amore ma io sto sistemando i panni di là Oh ti capisco eh ma io ho pulito fuori Lo so ma io ho passato il mocio E io l'aspirapolvere E io però ti ho stirato i vestiti E io sono andata al supermercato a prenderti gli assorbenti ti ricordi? Ma io ho pulito il bagno E io ho portato i vestiti nell'armadio E io ho portato a lavare la macchina E io ho portato il cane a fare la toletta Sì ma io ti ho smacchiato le camicie E io ti ho accompagnato dall'estetista Ma io ho preparato la cena E io ho preparato il pranzo E io ho annaffiato le piante E io ho sistemato la cantina Ma io ho prenotato le vacanze E io le ho pagate E ma l'anno scorso io ho pagato il volo E io l'albergo Ma sei anni fa al mare ti ricordi io ho offerto i panini E lì ti sei fermata bella perché per i successivi sei anni ho pagato io Ah è così? Certo lunedì scorso per dire chi ha pagato la pizza Perché parli proprio della pizza? Perché perché ho pagato io Ah quindi non perché ti piaceva la cameriera Quale cameriera? T'ho visto come la guardavi E pure la mancia le hai lasciato Ma se ce l'hai da 60 anni Ho fatto il cassetto tutto quanto uguale Ma tutti chi? Basta non ti voglio vedere più Torna da tua Amore ho sparecchiato e ho prenotato il ristorante per stasera Così andiamo a cena solo i soletti Grazie amore Lo vedi che quando in una coppia c'è collaborazione c'è tutto Brava Dai che stasera dividiamo Per meno quello Io pago il parcheggio e tu la cena Mmmh e dove parcheggiamo? Vedrà il Colosseo perché Ok?